Shalom, oras madihita saluhuna. Adora so marsaur ita doha hatani ribata. Tapasada marohatta martangyang mahita. Asini roha madihamu do dame nasian dibata ama. Do sian Tuhan Yesus Kristus imana mangaramoti hamu saluhuna. Amin. Diamu do ngasapur siaun songon turpuk jamita di pertanyaan Minggu 12 Februari 2027 manang minggu seksagesima natar surat di sada Korintus tulu ayat sada saat rudi ayat sia sonoma di dok bisi aupe alia kadongan daktar bahenau makatai tuhamu ujui songon na tuakka partodi sadok sona tua kapar daging do jala poso-poso di bagasan Kristus susu do hupailupo tuhamu dada si panganon hian ay daktar jalo hamui ujui gari nuai gari sotar jalo hamu dope ay tong dope hamu par daging yang go masa dihamu pangiburuo do parsalisian da pardagi kamu jala mamarange ruhu hajul mau aida parroh hajul mau kamu molo adong madok sisian ni Paulus doau jala nasadaan sisian ni Apolos doang guau aise Apolos ise Paulus parhalado nasida parhitiamuna gabe porsea jalaganup khobar tu pangalehon ni Tuhani di ibana audo manuan Apolos do pabornokon alai di batado batubuhon asa dada rajuman namanuan manang na pabornokon di batado na patubuhon ido dos do namanuan doho napabornokossa alai ganup do majalo upana khobartu pangulan nabi ay dongan pangulan ni dibata do hami hauma ni dibata bagas ni dibata do anggo hamu ido yang go sahana diamu do asa porsiaon dibuka apostel Paulus do turbukon marhite patorakon hadirion ni hala Korintus dohot hadirion ni ibana sadiri nama rasing dia maparasingan na tardok disi adong na esensial ima antara partodi dohok pardaging molo partodi do pardaging na subui mardomu tusada persaurat do ulau na badia ia hadirion nasida songo daging nama kilala nariko di tonga-tonga ni nguluna ngulu portibi jadi marhiteido di paingot apostel Paulus do nasida pabu adang adong boi saur na badia do naramun jadi huria songo pamatang Kristus Yesus na badia dang boi sauri tu ulau na maralo tu ulau ni Kristus pangalahu na jupang di Korintus ima akka parbulak-bulaton pangiburuon perbada-badaan ala memang di paluas nasida dirina dirajai marhite hagio ni perdagingon jala di luas nasida mangarajai rohana do parulau nasida na paduau dia murunga saporsiao molotaida di parsaoran ni hajol mau adong do dua horong hadirin ni jolma na parjolo mai hadirio ni akka nasobadia omma kajolma nasomarngulu na baru akka jolma na ambisi mangihutton hagio ni daging akka si songonomma na maul siat hatani dibata selala do nasida marujahan tu pikiran na sadiri jadi na paduahon hadirio ni halak na badia ima akka halak na margulu nebar jala toktong di gonggoman itu di perbadia
Ido halak na marroha partodion jala marroha panguluyo tu di batang. Jadi dua sisi na berbedai tentu di pangulau pe marasing tu maralo tu dia ka partodion. Dapat dulu dia murung asa porsiao di partari daun kuria Korintus do nasida sokuan na berbeda. Adong kelompok tertentu parbulak-bulaton pengkotak-katikan nasida di tengah-tengah ni persoalan. Adong nama dok punguan ni si Apolos Tuhan. Adong se punguan ni si Paulus Tuhan. Alanido di patudes apostel Paulus di barhite tukon di tengah-tengah ni persoalan na masa di tengah-tengah ni persoalan nasida adong perselisihan nasida tarsongon na mangula porlak molo idok di bagas satu pukon si Paulus na manuan Apolos na pabernokod ay di batado na patubuh manak panguluhon atong dia do bedana na marbagi do sa sitong na ulaw ni alay do sada tujuan. Ai ise do si Apolos, ise do si Paulus. Na dua orang perhala dulu na mangula di tengah-tengah ni Guriana. Jalan na dua dipakai di bata so sarana alakna. Gabi perhitian lapas satu berita nauli asalam tabba kana porsia. Idu ka ulau ni si Apolos do si Paulus di sana. Sarupa di hamu akan doa saporsiaon dus doi di bagasan hasadaon contohna mulai di pamasa di tengah-tengah ni huria sada pembangunan gereja. Jadi asa sude mapai sumbanganna ruas adong bema konsepna berbeda-beda di ganuk lingkungan. Adong perbedaan di gabe tubuh ma pangatusion ni ganuk lingkungan ni madok istilah situanami madok ikon mabuan parpue do hami lahu pasahaton subangan nami dugina asing madok ngolo situanami madok ikon mabuat amplok do hami marisi hepeng lahu pasahaton subangan nami daung bah mulu hami songonodo dungi marasing-asing na pendapat. Alani Maria mudo sa porsiaon molo tarida sa daun ni roha buidu tarida di hatarida ni halak naulo mangulah na nidok ni bata. Artina buidu berbeda konsep ni hasadaon ale tujuan na sadar. Dus doi so nama bain garden taman bunga. Molo di taman bunga marmacam do goar-goar ni bunga nadong disi. Marasing-asing do jenisna, marasing tibuna, jala marasing bulung na manang daunna, bahkan bunga na pe marasing. Alay di parasingani sudewi mabenak kana uli do. Asalam uli do. Coba molo tabain samacam di taman bunga. Uli do bereng tutudang uli. Alana meragam-ragam marasing-asing bentuk ni bungai di tamani udungna gabe uli. Bagak ma idau tamani. Ubane dok taman bunga. Tarsoni ma dihamudong asa porsiao. Dihasadaun di roha. Dinamangulaun hatani di bata. Diaka parroha na mardaulat ima naul uduk laho mangulahon aturan ni dibata manang pati ni dibata. Artinya di tengah-tengah ninggoluo ragam do hadirion ni jolmaina berbeda. Boido di sada huriai 10 macam bentuk ni karakter ni hajol mauna. Alay nakpe maragam bentuk karakter ni hajol mau di tengah-tengah ni gereja
Molo tujuan nasada tak salai. Jadi marhite turpukon sesuai tu tema tuani halak nama roha daulat. Dia doha tuau ni halak nama roha daulat. Ima narap satahi mangulau nadengkan. Marhite na hobar tu saguru lomone rohani dibata di ulaunan. Darong istilah di mana di tonga-tonga ni parsaorana ala niau du bui jong-jongi. Ala ni subangakku du nong gurang. Ala ni pabahenakku du di tonga-tonga ni huriye. Bui gabe sikop gereja pembangunan mana. Unang masongoni. Tarida istilah hata nasongoni. Alai boha carana asa daputat tua hita son halak nama roha. Sedia na naksi bahenomu bain. Sedia na tolakmu bain. Dia masih bain nadengkan. Ido roha nama roha daulat. Ido na adong pangatusyon. Dang mangasau botohan. Dang mangasau lomoni rohana. Dang mangasahon hagiuk ni dagingna. Sadok sudi nei di pamasa. Asa saguru lomoni rohani di bata. Dak saguru lomoni roham. Dak saguru lomoni rohani ibana. Manang dak saguru lomoni rohani halahan. Alai saguru lomoni rohani di batado. Laho patupahun ulau ni sudina. Amin martanya meita. Ali Tuhan dapat tua duhami hape molo ulau kami na hobartu na pinangidup tuhami. Asi maroham dihami Tuhan patau mahami. Laho mabenak kanauli tonga-tonga ni parsoran nami. Unak tubu akka perbulak-bulaton perselisian dihami bi. Jalau unak tubu roha nama dok di hadirionna na mampu jala donganna na gali atau ngasi maruham atu madi rohanami rohana sada laho maben nauli na ring dari tonga-tonga ni urihni. Amin. Shalom horas madihita. Selesai.